Gudde Mëtteg! Oh, et geet endlech lass! Wësst der, säit gewosst ass, dass de Mëtten de Karneval der Tiere gewise gëtt, sinn déi zwee hei extrem opgereegt. D'Susi, Huhu, an den Oscar freeën sech immens lo ze gesinn, wéi d'Moustique a säi Kolleeg sech op d'Rees maachen, fir déi ganz de ganz mol déi Karneval der Tiere eng Kéier ze plangen. An dann gesi mer déi ganz Parad. Si entdecke sou vill nei Déieren a loosst iech iwwerraschen, dat Ganzt gëtt musikalesch ënnermoolt vun Orchester vun der Philharmonie an 't ass sou flott, dass mer sou direkt op de Wee maachen. Vill Spaass! Sport! Da! Sputnik! Da, da! Sputnik! Da! Oh. Sput! Löwe! Léif, Lion! Giel, gelb, jaune! Déier, Animal, Tier! Kopf, Tête, Kapp, Kopp! Mähn, Crinière, Mähne! Action! Monsieur l'ours Herr Bär Bär, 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 Bär Réveille-toi! Tu as assez dormi comme ça. Und auf drei, un, deux, trois, attrape-moi. Fa, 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 fang mich. Eins, zwei, drei. Eekeleg! Dégoûtant! Eekeleg! Dégoûtant! Eekleg! Liblingsfaarf? Rout! Liblingsstad? Roum! Liblingsdéier? Rhinozeros! Liblingsglace? Rum-Drauwenoss! Liblingskleedungsstéck? Rollerblades! Liblingsiessen? Spaghetti Bolognese! Spaghetti Bolognese? Spaghetti Bolognese? Spaghetti Bolognese? Spaghetti Bolognese? Spaghetti Bolognese? Spaghetti Bolognese? Ha! Oh my God! Oh my God! Krank ist es, das Krokodil. Le crocodile, il est malade. Krank liegt es am Ufer des Nil. Il est malade à Singapour. Il faut qu'il mange de la salade. Der Doktor setzt es auf Diät. De la salade. Äh, jetzt isst es Salat. Trois fois Von par früh jour. bis spät. Kuckuck. Nein! Den Kuckuck mag ich nicht. J'aime pas le Kuckuck. Legt sein Ei in fremdes Nest. Sucht sich eins, das ihm gefällt. Ein Lerchen oder Schwalbennest, ein Amsel oder Krähennest. Nest von Fink und Papagei. Fink, Papagei, Papagei, Fink, Fink, Papagei. Er narrt die anderen Vögel alle. Schlüpft dann in die Kuckucksuhr, ruft immer zu Kuckuck, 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 bei Tag und Nacht. Ich glaube, ich werd verrückt dabei. Un âne sur une bruyère se lave avec de la lumière. Une feuille morte descend, emportée par le vent, et le vent balance la feuille Ein juste Esel auf au-dessus dem Blatt de duscht sich im l'écureuil. Licht. Un âne sur Ein une Blatt bruyère fällt se tot lave vom avec de Baum, la lumière. schwebt Une feuille langsam morte durch descend, den emportée Raum par le vent, et le und vent der balance Wind la bläst feuille das Blatt juste auf das au-dessus Eichhorn. de l'écureuil. Ein weißer Elefant. Der vorne stand. Und hinten dran ein kühner Grüner. Und hier die drei. Ganz hübsch in Blau. Stellen sich mittig zur Schau. Bist Eulen? Ja, bin Eulen. Ja, ja, sehr Eulen. Bist auch Eulen? Ja, bin auch Eulen. Sehr Eulen. Ja, ja. Will aber nicht mehr Eulen sein. Bin schon zu lange Eulen gewesen. Will auch nicht mehr Eulen sein. Bin auch schon zu lange Eulen gewesen. Ja, mit dir da. Mit dir da auch. Bin nicht mehr Eulen. Bin nicht mehr Eulen auch. Ja, ja. Ja, ja, auch. Doch wer einmal Eulen war, wird Eulen bleiben, immer. Ja. Ja, ja. Wunder. Ja, und das wievielte bin ich? Und das wievielte bist du? Und das wievielte ist die Kuh? Und das wievielte ist der Uhu? Und das wievielte ist das Känguru? Und das wievielte ist der Marabu? Ja. Und wie viele bleiben übrig, wenn es den Marabu und das Känguru und den Uhu und die Kuh und, und dich und mich einmal nicht mehr gibt? Dat do war esou schéin, oder net? Mir hunn op jidde Fall dat ganz Stéck immens genoss. Hutt der gesinn, wéi schéin déi verschidden Déieren am Origami gefaalt woren? Mir hunn eis geduet, lo nom Stéck ass et jo awer nach bëssen ze fréi fir lo erëm zrëck un d'Léieren ze goen oder aner Saachen ze maachen an duerfir proposéiere mer Äech eng Aktivitéit. Gläich steet jo Fuesent virun der Dier an duerfir hu mer geduet, kéinte mir jo och e bësse bastelen. Vläicht net grad esou schéi wéi den Origami-Déiercher, mee kuckt, heimat kann en sech selwer verkleeden. Mir hu ganz vill verschidden Déieren am Stéck gesinn an duerfir iwwerleet Äech elo mol, wat ass Äert Liblingsdéier a vun deem Déier kéint mer eng Karnevalsmask maachen. Wéi funktionéiert dat da lo? Komm ech weisen Äech et an meng zwee Begleeder hëllefen eis dobäi. Fir d'éischt emol brauche mer e ganz normalen Teller aus Karton, dee mer soss mat eraushuelen, wa mer picknicke ginn. Domat gëtt u sech d'Basis vun der Mask gemaach. Fir d'éischt emol, wa mer wësse wéi een Déier mer molen, kënne mer verschidde Fuerwen huelen an dat Déier drop zeechnen. Meng Masken hunn ech mat Filzstëfter gemaach. Dir gesitt, dat ass relativ kräfteg ginn, mee awer och normal Wuessfuerwen, Gouachefuerwen, Waasserfuerwen, alles ass maachbar, well um Karton dréchent et ganz gutt. Wann d'Déier dann drop ass, ass et wichteg, dass mer halt drun denken, okay, wéi kann dat ganz Gesiicht strukturéiert sinn? A vergiesst net, Aen dran ze zeechnen, well dir wëllt herno jo gär duerchkucken. Wéi fannen ech da lo de richtegen Ofstand zwëschen den Aen? Maacht mol är Fangeren, den Zeigefinger, de Mëttelfinger ganz wäit auserneen an da fannt der genau den Ofstand vun ären Aen an da kënnt der hei drop zwee Aen zeechnen. A fir déi rauszefannen, fir herno déi erëm rauszekréien, wär et am beschten mir géifen op déi ganz traditionell Picknol zréckgräifen. Well wann ech eng Picknol huelen, ass et relativ einfach d'Aen rauszepicken, ouni dass ech mer wéi dinn an ouni dass u sech de Karton zerfetzt gëtt. An dann Stellt sech d'Fro, Falls der d'Maske gäre wëllt undinn, hutt der zwou Méiglechkeeten. Fir d'éischt emol, Dir gesitt hei beim Oscar, heen huet d'Mask ganz normal mat engem Lastik ugedo. A fir de Lastik kënnen der duerchzeféieren, maacht der mat der Picknol zwee kleng Lächer op d'Säiten an da kënnt der de Lastik duerchféieren. An dann hält dat relativ gutt. D'Susi huet geduet, Hm, 't wollt säi schéint Gesiit net ganz verdecken. Duerfir huet d'Susi sech seng Mask op e Streehallem peche gelooss a kann se virun d'Gesiit halen, fir datt et u sech wéi zu Venedeg am Karneval se ëmmer erëm rofhuele kann. Hm. Wann der also och gären esou schéi Maske wëllt bastelen, wënschen ech iech elo vill Spaass. A falls der d'Stéck nach enke wéilt kucken, well et jo esou schéi war, kënnt der u sech op de Site vum DPAF goen, dpafscript.lu. Dir gesitt u sech elo gläich dee Link och ageblent. Do fannt der dat heite Stéck nach enke fir unzekucken. Dir fannt awer och d'Rotkäppchen an de Pierchen an de Wollef. fir nach enke ranzeluussen a fir nach enke dat ganzt schéint Stéck ze genéissen mat der wonnerschéiner Musek vum Orchester vun der Philharmonie. Villmools Merci a bis geschwënn. Äddi!